السلام عليكم chers étudiants، نتمنى تكونوا بصحة جيدة وأحوال طيبة إن شاء الله تعالى. نتمنى لكم مزيد من التوفيق والنجاح. Donc بعد ما سالينا les deux chapitres des nucléaires, سالينا les transformations s'effectuant dans les deux sens. Donc normalement aujourd'hui on va continuer la correction de l'examen numéro 2. Donc في l'exercice numéro 2 في l'examen, donc شنو قال لي تمايا les deux parties sont indépendantes. Donc exercice fait deux parties. Bien sûr la partie l'oula qui traite deuxième chapitre fait bien sûr le noyau énergie et masse. Deuxième partie de l'adaptation. Donc on trouve l'uranium et le thorium dans les roches minérales avec des proportions qui dépendent de la date de leur transformation. On suppose que le thorium 234 dans quelques roches provient uniquement de la désintégration de l'uranium avec le temps. Donc un thorium seulement qui gère la désintégration de l'uranium. À l'instant de sa formation, qu'on considère comme origine des dates un nombre N0 d'uranium. Donc les données, le taux de nombre des noyaux à l'instant T est, bien sûr, N uranium et N thorium égale à bien sûr 2. L'énergie de liaison par nucléon du noyau de thorium est, attendez la valeur d'ILA, par nucléon, qui fait le cours bien sûr. وعطاني bien sûr un MeV شحال كيساوي en joule, un U شحال كيساوي bien sûr en kilogrammes. Bien sûr هذاك الشيء في le cours nous avons démontré les en détail. Donc l'étude du noyau de thorium 238. Le noyau bien sûr est la partie numéro 1. Le noyau d'uranium se désintègre spontanément en noyau de thorium avec l'émission d'un noyau X à Z. Écrire l'équation de désintégration et préciser le type de radioactivité. Donc, premièrement, l'équation de désintégration. D'après les données, l'uranium donne le thorium plus une particule émise X à Z. Donc, l'uranium, le symbole est 238,92, thorium 234 plus 90. C'est la désintégration. Donc, je vais la particule. Bien sûr, on a la particule l'hélium, mais on dit les lois de Saudi. Je vais vous dire, donc on va 238 égale 234 plus A. Donc automatiquement A, à quoi est égal? Égal à 4. Et deuxième loi de Saudi, il y a bien sûr que c'est même aussi les lois de conservation. 92 égale 90 plus Z. Donc la somme des A les réactifs égale la somme des A des produits, ou bien sûr la somme des Z des réactifs égale la somme des Z des produits. C'est bien sûr donné le cours en détail, donc égale à 2. Donc la particule X à Z, raya, bien sûr l'hélium, il y a bien sûr 4, 2. Donner la composition du noyau d'uranium. Donc il faut le cours la composition A, Z et N, donc la composition du noyau d'uranium 238,92. Donc on dit Z égale à 92. Voilà. On dit A égale à 238. Et on dit bien sûr N, il y a A moins Z, il y a 238 moins 92 égale bien sûr 136. On dit la composition bien sûr juste quand A, Z et N. Vérifiez que le défaut de masse du noyau delta M égale 1,9338 U et déduire l'énergie de liaison. Puisque le défaut de masse ديال واحد noyau, bien sûr, من بعد غيطلب مني l'énergie, le cours, l'énergie de liaison dépend du noyau. Par contre, l'énergie delta E de désintégration dépend bien sûr de la désintégration alpha, bêta, moins la fission, etc. Donc, delta M, bien sûr, concernant l'énergie de liaison. Donc, vérifier le défaut de masse de l'uranium. Bien sûr, les valeurs, on a bien sûr juste une application numérique. Donc, on sait que le défaut de masse du noyau, le défaut de masse du noyau, bien sûr, juste, il y a ZMP plus NMN moins M ديال noyau اللي في هذه الحالة l'uranium. بلا ما ندير السامبول راه معروف l'uranium اللي كندوي عليه هو 238. Donc Z هي 92 fois la masse d'un seul proton plus le nombre de neutrons 146 fois la masse d'un seul neutron moins bien sûr la masse
d'uranium. Bien sûr, on a donc 92 fois la masse d'un seul proton, d'après les données, 1,00728. 146 fois la masse d'un seul neutron, 1,00866, moins la masse d'un seul uranium, donc il y a 238,00031. Bon, ندير le calcul ديالو puisque هاد les masses كامل عطيني بالU, donc l'unité de masse atomique غادي نلقى bien sûr delta M au U. Donc juste نديرو une application numérique. Donc نديرو la correction ديال le nombre de masse A ديال l'uranium ماشي 234 كيما معطيك في l'exercice, mais هو كيدوي على 238. من بعد غادي déduire l'énergie de liaison. Donc غادي نقول لي on sait que l'énergie de liaison à quoi est égal, c'est delta M fois C au carré. Donc delta M شحال لقيناها هي 1,9338 U fois C au carré. Donc شنو غندير انا bien sûr كيف ما شفنا في لو كور نعوض هاد الU. Donc هي 1,9338. شنو هي U؟ هي bien sûr 931,5 MeV sur C carré fois C carré. مشى ليا هذا مع هذا. و bien sûr غنلقى E L و هاد E bien sûr toujours تكون بوزيتيف. Donc علاش قلنا بوزيتيف؟ كيف ما قلنا في لو كور شرحناه، سي l'énergie qu'il faut fournir au noyau au repos. Donc bien sûr شفنا هادشي في لو كور en détail. وقلنا l'énergie de liaison, c'est l'énergie minimale qu'il faut fournir à un noyau au repos pour séparer ces nucléons en nucléons isolés et immobiles. Donc, puisque c'est l'énergie qu'il faut fournir à un noyau, bien sûr, c'est une énergie positive, donc toujours positive. Donc, quatrièmement, il y a déterminer l'énergie de liaison par nucléon. Donc, simplement, je vais dire l'énergie de liaison par nucléon. On sait que l'énergie de liaison par nucléon, c'est EL sur A. L'énergie de liaison par nucléon, c'est l'énergie qu'il faut fournir au noyau pour arracher un seul nucléon. Donc, رد معايا البال ندير واحد الغابيل. شنو هي l'énergie de liaison؟ هاد l'énergie de liaison, c'est l'énergie qu'il faut fournir au noyau. كنعطوها النويو كاملة. متفقين؟ باش نسيباريو لي نيوكليون. كتكون عندنا واحد النويو ها هي مثلا كنضربها بواحد لينيرجي، اش كيوقع ليها؟ كنديسوسيي تو لي نيوكليون ديالها، حتى واحد ما كيبقى مع الاخر، كيولوا ايموبيل اي ايزولي، ايموبيل اي ايزولي. هاهم مي شنو هي لينيرجي ليزون باغ نيوكليون؟ ديال نيوكليون واحد، ديال ان سول نيوكليون، يعني لينيرجي اللي غنضرب بها هاد النويو وغنحيد ليها ان سول نيوكليون. متفقين؟ هذه هي لينيرجي ليزون باغ نيوكليون. اذا هاد العمليه شحال غنديرها من مره؟ غنأغاشي هذا، غادي نأغاشي هذا، غنديرها لا لو نومبر دي نيوكليون. دونك اوتوماتيكمون شنو l'énergie de liaison par nucléon؟ c'est l'énergie de liaison ونقسمها على لو نومبر دي نيوكليون tout simplement. هاد لا فالور ونقسموها بيان سور على 238. دونك ناخذ لا فالور اللي لقينا، مثلا حسبنا واحد لا فالور لقينا هادشي اكس، اون فالور اكس مثلا، دونك سي اكس sur 238. bien sûr هادشي غادي نلقاوه au MeV par nucléon. Déduire parmi les deux noyaux l'uranium ou bien thorium lequel le plus stable. Donc là عقلتو في لو كور شنو قلنا lorsque l'énergie de liaison par nucléon augmente, la stabilité du noyau devient plus élevée. L'énergie de liaison par nucléon. L'énergie de liaison par nucléon ديال l'uranium هادي. واش نديروها في l'exercice؟ عطاني l'énergie de liaison par nucléon ديال thorium. راه عطاني في لي دوني راهي فوق. Donc c'est 7,595 MeV par nucléon. اشنو غندير؟ جو كومبار لي دوز انرجي. اللي عنده انرجي de liaison par nucléon كبير النويو البلو ستابل. من بعد غادي calculer en MeV l'énergie produite delta E par
désintégration d'un noyau d'uranium. Donc tout simplement, la désintégration d'ILI. Donc on sait que delta E malha égale à delta M fois C au carré. Donc delta M, ce que ça veut dire, la désintégration, c'est la masse de thorium, voilà, plus la masse d'hélium moins la masse d'uranium, le tout fois C au carré. Bien sûr, je vais aller في le cours qui t'adapte le cours ديالك ومراجع معايا داك الشيء ما تخاف من حتى حاجه. دونك نمشي للثوريوم maintenant. عندي لا ماس ديالو هي 233,9942 plus la masse d'hélium هي 4,0015 هادشي كامل بالU عطاه ليا moins la masse d'uranium اللي هي 238,00031 هادشي كامل في C au carré. Bien sûr, ديروا لي كالكول. دونك هادشي كامل غنحسب هادشي كامل. فوالا. غادي نلقى اون فالور نيجاتيف ياك. مثلا اون فالور Y نيجاتيف باش نلقاه بالأو. فاش مضروبة في هاد سي كاري. وشنو غادي ندير؟ موان Y اون فالور نتحسب هادشي هذا. فوا أو شنو هي الأو؟ هي 931.5 ماف سور سي كاري فوا سي كاري. مشى ليا هادشي مع هادشي. غنلقى دلتا أو باش bien sûr en MEV. Donc, dans le cours, nous avons démontré que delta E, c'est la masse des produits moins la masse des réactifs fois C au carré. Donc, comme je dans le cours, delta E, l'expression de la désintégration d'un seul noyau d'uranium. Donc, un seul noyau d'uranium, c'est une valeur delta E. Donc, ce que nous allons dire, c'est une valeur qui est négatif. Je gagne quoi? من بعد في septièmement قال لي calculer en MEV l'énergie libérée par 1 gramme d'uranium. Premièrement, je vais ندير ليه. نقول ليه on sait que l'énergie libérée شنو هي؟ c'est la valeur absolue ديال delta E. ياك هذه l'énergie libérée par un seul noyau. عارفين؟ دونك ندير لها indice هنا uranium. هادي ونشرح ليه l'énergie libérée indice U اش كتعني c'est l'énergie libérée par un seul noyau d'uranium. هادي راه l'énergie libérée par un seul noyau d'uranium. Maintenant qu'est-ce qu'on calcule? On calcule l'énergie libérée totale يعني par la masse d'uranium يعني par le nombre d'uranium. وشنا في لو كور ملي كيعطيني اون ماس انا غنحسب l'énergie fournie par ولا انا غنحسب l'énergie libérée par une masse d'uranium. خاصني نعرف شحال ديال لو نومبر ديال لو نوايو اللي كاينين في داك لا ماس. كنمشي لا ماس اللي عطاني هو سور جو تيغ هذاك لو نومبر ديال l'uranium اللي عندي في داك لا ماس وكنضربو في l'énergie libérée par un seul noyau. C'est simple. L'énergie نقدر نسميها l'énergie libérée totale. Voilà. Ce que ça veut dire, bien sûr N fois l'énergie libérée par un seul noyau d'uranium. Maintenant, il y a la valeur absolue de delta E, ou il y a la valeur absolue de delta E négative. N. Donc on sait que la quantité de matière N égale à N sur Na égale la masse sur la masse molaire. Donc N donc N, le nombre des noyaux, ce qui c'est M fois Na sur la masse molaire. On dit application numérique. Donc la masse est 1 gramme, c'est comme le gramme, 10 de la masse c'est comme le gramme, c'est 9 le cours, fois Na je conseille les valeurs de l'exercice. Je vais les 6, 0, 2, 2 fois 10 à la puissance 23 sur la masse molaire, liée bien sûr 238. غنحسب هادشي هذا ونعوضو bien sûr هنا. نقدر نقول هنا نقدر bien sûr هادشي كامل نعوضو هنا. نقول l'énergie libérée بلا ما نحسب هذه هنا اللي نعوضها ندير كالكول واحد. دونك l'énergie libérée totale شنو هي؟ سي bien sûr نقول لي هي M fois Na sur la masse molaire fois l'énergie libérée
par un seul noyau. وندير الكالكول ديالي كامل نحسب هادشي كامل لأنه ثاني ملي كتشد هادشي تحسبو تعوضو هنا اللي كتضربو في هادشي بارفوا كتلقى واحد البوتي ديكالاج. علاش؟ لأنك ملي كتحسب هادشي ما كتاخدش لي فيرغول كاملين، كتاخد جوج الأرقام ولا ثلاث الأرقام بعد الفاصلة. أما ملي كتشد هادشي هذا وكتانتيغري هنا وكتضربو هنا كتلقى اون فالور بلو بريسيز. بيان سور هادشي غنلقاوه اون مير. Maintenant شنو قال ليا؟ soit 90% de l'énergie libérée par un noyau d'uranium est transformée en énergie cinétique des particules alpha. Calculez V alpha, la vitesse des particules alpha. Bien sûr, alpha qui représente bien l'hélium. Donc maintenant, que représente l'énergie libérée totale? Il représente tout simplement le 100% d'énergie libérée par 1 gramme d'uranium. Donc, شنو قال ليا؟ قال ليا 90% من هاد l'énergie libérée totale اللي هي 100% كلها كتمشي énergie cinétique ديال لي بارتيكول الفا كيكونوا لي بارتيكول الفا. دونك شنو غادي نقول ليه هنا؟ هاد لا فالور هادي مثلا جو سيبوز ان هادي فالور زد مثلا. حسبتي انت هادشي كامل عوضتيه شحال لقيتي زد. اش غادي نقول ليه؟ دونك اون ا فالور دينيرجي هذا راه سي انرجي واللي سميناها انرجي ليبيري توتال، سميناها انرجي ليبيري توتال. هادي مالها représente le 100%. ياك عندنا واحد الانرجي اللي حنا ما عرفناهاش، واحد الانرجي نسميها او ياك représente 90%. عندنا واحد الانرجي سينيتيك اللي قال لي دابخي لي دوني représente 90%. دونك اش كتساوي الانرجي سينيتيك؟ tout simplement l'énergie cinétique des particules, bien sûr règle de 3 هذا في هذا على هذا. donc c'est 90 fois bien sûr Z, bien sûr 0,9 fois Z, on a déjà calculé. Maintenant, donc l'énergie cinétique égale à 0,9 fois Z, ou bien sûr l'énergie cinétique, on a 1 demi M fois V au carré, donc V au carré, donc c'est 2 fois 0,9 fois Z sur la masse, donc la vitesse là c'est la racine de 2 fois 0,9 fois Z sur la masse, bien sûr, en mètres. Par deuxième partie, la datation d'un roche minérale par la technique uranium-thorium. وهاد la technique كتحطوها بزاف، وهاد la technique bien sûr جات في plusieurs examens nationaux. Donc donnez l'expression de N0 en fonction de N thorium et NU. Donc شنو عندي هنايا؟ عندي واحد اليورانيوم. Donc شنو عندي هنا؟ عندي واحد l'échantillon d'uranium. ها هو باش تكون امور كلير قدامك. وهنا بيان سور واحد لا بارتي من اليورانيوم. مثلا انا غادي سامبليفيكاسيون كنسامبليفي ليك. واحد لا بارتي من اليورانيوم هنا ا تي غا زيرو وهنا على دات تي ديفيرون دو زيرو. اش كان عندي هنا؟ كان عندي ان زيرو ديورانيوم ياك. دونك هنا اش عندي؟ بيان سور عندي ان زيرو ديورانيوم اش كتساوي؟ انا غير اكزومبل ايكالا 5 ان تي اللي هي الريستون لو نوم دو نويو ريستون اش كتساوي؟ بيان سور 2. وشنو قلنا على هادي؟ كنقول ريستون شنو حسبنا؟ حسبنا 2 ديال من ديال اليورانيوم. اذا هادي ان يورانيوم. دونك رد بالك هادي ا تي غا زيرو. علاش قلنا ان زيرو ديورانيوم؟ لان ا تي غا زيرو لان هي ان زيرو اش كان؟ كان غير اليورانيوم، ولكن شحال كان؟ ان زيرو ديورانيوم هنا راه 5. اما ان دو تي اللي قلت هنا ديال اليورانيوم راه ايكالا 2 الريستون. هنا بيان سور الان دي ديزانتيغري. شحال ديزانتيغرا؟ 3. اشنو حسبنا؟ الان ديال الثوريوم ياك. اذا ان زيرو ديال اليورانيوم شنو هي؟ هي 5 قلنا اللي هي شنو هي؟ اللي هي ان تي اللي هي 2 بلس 3 5 ياك. هاد 5 هادي شنو هي؟ راه هي 2 بلس 3 يعني هي ان يورانيوم بلس ان thorium tout simplement. وانت بيان سور عقل واحد شي حويجات قلناهم في لو كور. دونك ديما الان فيس هي الان دي والان بير هي الان تي والان فامي هي الان
0 كتجمعهم بجوج فامي دونك هي الان دي بلس الان تي وهاد الان فامي شنو هي؟ هذه هي ان 0. انت شنو عندك؟ عندك اليورانيوم se transforme en thorium plus l'hélium. شكون البير؟ هذه هي النويو بير، هو الاصل ديما، الاب هو الاصل. دونك هاد شكون الفيس؟ هو هذا الفيس. عقل على هادشي هذا. وبيان سور راه دوينا هادشي اون ديتاي. دونك لقينا لا ريلاسيون اونتر N0 ديال U و NU بيان سور N thorium. Montrer que l'âge de roche minérale est T égale et calcule bien sûr sa valeur. عطاني R كتساوي 2. كاع ديك لي فالور اللي عندي تمايا كلهم عندي تي 1 دومي، وملي كنكون خدام قال لي كالكول لاج تي 1 دومي عطاني تي 1 دومي 4.5 10 على بويسونس 9 اون. دونك ملي ما كيعطينيش لونيتي نخدم بها خصني نخدم في لو سيستيم انتر ناسيونال. بيان سور لا لوا ديالنا كنعرفوه ان دو تي ايكال ان 0 اكسبونونسيال موان لامدا دو تي. دونك نورمالمون ان دو تي كيف ما قلنا راه هي ان يو، دونك نعوضها هنا تولي عندي ان يو. دونك الان 0 بيان سور كيف ما قلنا هي الان يو بلس ان thorium. هادشي بيان سور كامل في الاكسبونونسيال ديال موان لامدا دو تي. نجيب هادشي هنا تولي عندي ان يو سور ان يو بلس ان thorium، وبيان سور هنا غيبقى لي اكسبونونسيال موان لامدا دو تي. ندخل بيان سور الالان، عندي الالان ديال ان يو سور ان يو بلس ان thorium égal bien sûr ln exponentielle moins lambda t. حنا كنعرفوا ان ln réciproque ديال الاكسبونونسيال غيحيدو تبقى لي موان لامدا دو تي. وهنا هادشي اللي وسط ln الا قلبناه بيان سور كيولي لنا سين موا. دونك هنا موا ln ديال ان يو بلس ان thorium سور ان يو. دونك الموا غادي يمشي مع الموا تولي عندي ln ديال ان يو على نقسم هادشي هذا هنا نقسمو تولي عندي ان يو sur NU plus n thorium sur NU كتساوي ليا لامدا دو تاع ماشي موا مع الموا. هنا سيعطيني هنا دونك ln ديال 1 بلس n thorium sur n uranium. الكونستان اش قال لي هوايا؟ قال لي ان R ايكال n uranium sur n thorium. دونك بقى لي انا هنا بقى لي n thorium على n uranium. يعني شنو هو؟ يعني 1 sur R l'inverse ديال هذا 1 sur R هنا اش كتساوي؟ كتساوي n thorium على n uranium. نجي نعوض هنا 1 sur R كتساوي بيان سور لامدا دو تي. طلع هذا الفوق تولي ln ديال 1 بلس R موان 1 كتساوي لامدا دو تي. نجيب هاد لامدا هنا غتولي عندي تي اش كتساوي؟ هبط هنايا هي 1 sur لامدا bien sûr fois ln bien sûr في ln ديال 1 plus r moins 1. شنو هي لامدا؟ كنعرفوا ان لامدا هي ln دو 2 على t 1 دومي. اذا واحد على لامدا شنو هي؟ هي t 1 دومي على ln دو 2. نعوضها هنا غتولي عندي t هي t 1 دومي على ln دو 2 في ln ديال 1 plus r موان 1. ليكسبرسيون اللي بغا هو هي هادي. هاد الاخر عطاها ليا هو هاد تي ان دومي عطاها ليا اوسي قلنا سي 4.5 10 على بويسونس 9. غير هو بيان سور غنحولها للسكوند باش نخدم في لو سيستيم انتر ناسيونال. اش قلنا؟ اي فالور بالاون كنضربها في 365 في 24 في 3600 باش نحولها بيان سور للسكوند. دونك وصلنا لا فان ديال هاد لا سيونس هادي. ما سخيتش بكم بيان سور. نتلاقاو بيان سور في اوتر سيونس. بيان سور غادي نونطاميو ليليكتريسيتي ان شاء الله تعالى. بلوزيور ميساج وصلوني على ليليكتريسيتي راك عارفين. دونك هاد لا سيونس هادي كتسجل دابا في واحد الفتره من الصباح الباكر باش بيان سور لي ستوديون ديالنا يستافدوا يعرفوا بلوزيور انفورماسيون ونفاسيليتيو لي شوز لو ماكسيموم بوسيبل. علاش؟ لانه بيان سور لو لون ديال لا جورني كامل كيكون عندي لو بروغرام شارجي بلي سيونس. دونك ما عنديش شي وقت الا انني نخدم في هذا لو طون هذا. Bien sûr, l'objectif c'est de mettre en évidence plusieurs détails sous la disposition de nos chers étudiants. Donc, نتمنى لكم التوفيق والنجاح. ما تنساوش تبارطاجيو هاد لي فيديو مع لي زامي ديالكم ولا شين يوتيوب ainsi le compte Instagram. Donc, bravo عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.